Дорогой, я хочу сказать информационно, бирики, алтачастанта, аритун, курегот, студия, павел, никий, варвуд, ливин. Джакускай, курат, марка, тюль, бетигер, тюрген, сырлах, интернет, келли, билику, нинбата, оно марка, магнигин, номер, дегос, колотегар, ариддалар, кин, курат, бахалга, Евгений Григорьев, катынула, эгардет, нетте. Бутюган, тен, ла, ахтаха, марка, она сатала, лохтох, тро, юре, она сударство, эмотин, талбут, туханар, болулар, оскула, колора, кавит, бреми, тигер, дистанционно, ниманан, береллер, юре, качество, лахтек, илар, кехтанулар. Онтон Джакускай курат бехес номер дегос колатыгар саңа уйрак жылыгар тыхынчаттан тақсығы билейіні самсуға кенелерттен сүйістердіна маңнеги класс уйренетчілер болар. Кейін курат бір кірджағыз осколата джиетін уотын кенеттен үймет уйрак жылыгар курашу вулысатыгар әбі тұтуланар, онны үрдікі сүйек үйсүйс оғыты уйренеға. Итіні тағанын уйренетчілерге чуталарға табығастақ болын ден. Икі корпус иккердігар асфальт әлгеттілер. Маңнеги чуранлың кыныр белет үгенегер оғылору, түріппеттері, оскола салатата бұрабылтылыстыбаны, бұрабылтысы бірсілетін сол бұячы Ольга Балак кынығар ділеттілер. Бәз оскола үгіз өрінәтчілігінен же от кенгейлі тоғыстығын әттілер. Бүгін бұмандық үйрілің күнге, үйрің білей күнігер, әғарделемеді оғылару, түріппіттері. Бүгін бияға айылған хачығы керек күні біләқтәді. Онын бұ жыл бияға олыс кере, олыс әрбәқ үтіңі, саңаны ағылыға ден наға әренебіт. Оғыларға бағаремеді үрдік сетихилері, кендер бияс қолабыдығар үйрекеті келелдерін күрді күнайы. Белине ылан жандарын үйердер кең туттар жан болаларын бағарабыд. Белі күнінен сеттерін бүгін бары үйерақ тәрелтелергер чуаран тұйата білі ұлығығар маңнегі класқы түйір сүйістердің бес оғы осқолы баруығын ан бастан атыллан кейді үйерақ білі суылығар үктенне ол тұғынан сейілі келер материалға. Үйіні сайды үктелілің өсі бір саңа үйерақ жыласы ғаланына ол күрдік бүлі ұлығығар түйес үстердің бес қырачан ұғыяныттан қынаттанан осқола баруғын ан бастан атыллаата маңнайғы класқы кейден үйерақ білі артығар үктеніне. Жүгда чоран ұрылақ осқола бұд бігені көрсір үйері бігіне үйренетші оғылару. Букваны қығылан сұруярға өрінем, әтіні көрпісәріне кеккелетші сұруйым. Учуталлары итәтчілері әбелімнен тағарар, оны серге ұрубочай иделерге әмие ұхуяр Николай Чырнышевскай атынан бүлітәғы профессиональны педагогическай колледжка бұйыл тоқсус қылас кәнне 5-10 осколаны бітер-биттер сәтті идаға өрін ектері. Оны серге өрақ қатын қығыл сырдағы филиалығар қылғаз болжықтоқ өраққа әмие кейреққа сөп. Еті көрдік саңа өрақ жылығар республика бары ұлуғыттан сәтті үстен тақса ұсты жуан үбілуедек өрақ жылын сағалаата. Бұйыл намнағы орта осколатын бітер-бітім, екесі нөмірді. Оны бүлігі профессиональный педагогический колледжға өріне келбітім. Коррекционный педагогика в начальном образовании ден салаға. Білеген әпшіжетияға олары бұн. Группа бұтыр 16 бұт. Олары бүлігі бүн, онына олары көмілі әрі бүн коррекционный педагогика өріне келбітім. Колледжка үйерақ очынай дистанционнай болуыға ұлыстағы сұхалшта бұғарытынан ұсты жуаннар ағуын бұрығын коронавирус инфекция тұттан бұғыны ұлалары ірденне. Онтын осколаларға, ұхуянларға, санитарны ірдебілері тұтуған үйерақ ұрыққы қалыбынан барығыға. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Сахар Республикатын бұра бұталыстыватын бір сидетін сол бұятчы Сергей Месников намылуғы көрілілеті. Оны кені тұтылла тұрар үйреғыри, оны культура бейектерін көрді, сейілі білісті. Чуалан қамағаттаға нәхілегер тұтылла тұрар 200 бұға үйренерігер анамыт интернет осқолыға 200-дон меселек оғы ұяныгар, ұлыс кейінігер намыңа бар культура оны дұқуымнас дыбарығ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 
турар Максим Кирилович Аммосафатынан қатырык орто школа тагарсырытта. Бұрабытылсы президентін сол бұятчы, бұ биектер келер икі тұхынча сүйірбекке сылға толыру тұтылылан үліға кириектеяқтерін тоғылан тұран әтті. Тон білерге күрдің бұхи республика бұтығар Расулуска федеральный, онын республиканскай программалар чечетінен әлбәқ социальный объект тұтылылар. Ол бір сүрін бұ намылуға сүрін әме бір сайда тұрылыс болар. Ол күрдің үлдің әлбәқ культура, үйрақтәхін
социальные объекты тутланнар кирелдер. Бу нехилек инике хайдитигар ул бүтүн улусун республика инике хайдитер диалохан түгүс болгон. Антон Балааны маңды күнігер мән қанласылуғына тұт бір нәйлігер, отұт бір нәйлігер, отұт алтта сколтығыр үйерақ жылай үйерілі әқтігір ұлында, ұлы сүрдінің уапсы 5-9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 -
Ола баруга наталлан маңнайгы класска барта 644 оға кейді. Маңнайға бұйыл осқолын түмікті әбіт 3-1 үйрен әтшеттен той күнні көрінен нұучатылығар бір кілім әкзаменге 7-10 балылан 39 үйрен әтшек қығыл көміз мәтәлінен бітер біті. Улу үйрен әтшелерін сетихилері үгістер ол күрдік республика тахамығар предметні олимпиадаларға, иннігіка қарды научны практическай конференцияларға, WorldSkills чемпионаттырғар, осқолыны бүтерер бір кілім государственні экзаменге көртірілері үрдіктерін бәлетілі бейді. Сырлан Ақсын, ұлыз бағылыген дүнемнеге бәрілдер, осқола оларғар, барыларғар, онына бұйыл төрікшелерін оңырар, әме таблисе бәрілдер, Бу оскула юрнер, юрнек и бит оғылыр, бейлерін төріптерін білекті әттер, ұрыкуларын, төріпіттерін, әхелерін, әбәлерін, кенер аттарын үйелерге атата тұрақтақты. Бұйылғы юрақ жылы сетихілақ болынден оғылырғы, төріпіттерге, ұсталығы бағырым әді. Саха сирегер элбак квартиралағы жонулорор жетігер капиталыны үремен салғанар, үліхеттер бұйылғыттан же істенелерін монопанелден анығы материалынан бүрелдер. Бұ панел ұмай бат етенне қалың сылаға тұтар болын олықтоқтор ететі иін төлір коммуналіне қарчыларын кемчілектерін сөп, бүгін бігігі ұстар бөліқпет кейін қуарат Ярославская атының онына Автодорожны улысаларға сылджан, икі саңа рөмейіннемі джелері көрді өсенерді. Онны үләғу ған 5 бұрғаны туалан тұрар, бойға түміктен ехтәғі бейд. Әбейектері қарқаға соқ система деңгі ұлығырған саңа панелінің бүрі бүттер, красқыла бұттар, техническе тәс түндігін ларып бұттар, болқуандыра онына Крышаны саңарды бұттар. Бұйыл барыта капиталыны өремен фондата республикар дүнен 200-тердон 4 жен топсарарға бұла анна бұттан 33 бейге бігер үлі толыры түміктенне, оны тәңі өссе 33 жеға үлі тұғын бірғына туалла. Опсенен инновация нады мұнна. Урут бұла анна бұлығы технологияны мұрақылы бары, бірін ұжы сама технология вливается к нам для. Уля биттагна фонд принимает дыр. Замечание такого была на Окинтен без сил гарантия была. Какая ремонт тут говоря, допустим, несоответствие или недоделка им бар была на. Крем без сил игра морала. Сонын залғыбын балаған айын маңнайы күнігер бүгін саға сірігер коронавирус инфекция етігер сыстыз 104-дан 4 саңа төбел тәтебе дейтінне. Ол егер білден тұрар жоқ ұскеге саамайын бәқ ағы оған бір кегігер ідді. Ол кәнден ерінгірігі ағыз сонтарғы сәтті мирнеге 4 кеге сұтылуынна алла яқыға бүліуге ленскеге намыңа ұсалдыңы әбән бұтантаге үстү төбел тәтағысты. Оны сәрге кәккіл ұстарға екілі бірді кеге әме сұғынна суыққа тұқары лабораторияларға үстіғінші ағыз сүз бүйін түрт аналихе чіншіділер. Оны ғыры тұрғыттан қол бұт ұтана ақтаққа республикаға барыта 1 миллион 300 бүйін 2 тұғынші 260 сәтті тест оңы ұлды бұт. На территории республики сегодня есть вакцина «Спутник» и «Спутник Лайт». Первую вакцинацию у нас уже получило 319 219 человек. Начался период ревакцинации. Ревакцинировано уже 4204 человека. Я напоминаю, что под ревакцинацию попадали в первую очередь работники медицинских организаций. Со следующей недели начинаем ревакцинацию работников социальных учреждений. В целом массовая ревакцинация сегодня возможна на территории республики, исходя из того объема вакцины, которая есть в наших медицинских учреждениях. Бачуаттақ сенеланға олырар ағам саастақ жан сүйісті түгінші сол көбайылы ұқтыра. Бір біремелі ақтылы бүрі бұйыл атыржағайын 31 күнігер дере пенсияны ұла олыр бұд жаңғы үлелер де үлелебәд де болуынар қаянды береллер. Оны ағын дұрубиета қатчақтағынан етенне итемдетін сүтер бітінен пенсия анынар арыңатығар түлі бір әме тұғыланар. Оны
Сахасыргер 1-тыгынча солку байдах төлөбүрү барыта 2005-тыгынча кейлыйга 10-2 аңар миллиард солку бай роскоттаныга. Банныңы ылар пенсионердер эти 10-тыгынчаларын балаган ыйын 2-с күнүгер бихи үбүлөк бүт. Онан бу балаган ыйыгар пенсионер хэтту 11-гына бу 10-тыгынчалах төлөбүрдері ылыйага. Онтан халбыт 30-тыгын пенсионер кенелер. Пенсияларын, ылаларын курдук, пенсия бу почта тарелтелеринен ылар пенсионердер, график бухытынан пенсияларын кытта эти 10-тыгынчан эме ылыктары. Пенсияны тахачылар, икки сумманы пенсияны, он эти 10-тыгынчалах бир кемнах төлөбүрү бирге терден бериктары. Белгин үгіскеге сайыңы үләні өмірі тұтар, суал изан орудта, же отыр өміне күре тұтуыта уан адатын әлбәқ, сонтарны хелегер кыстыққы кейдеқініне әме үләр аға барар, ол туғынан сонтардағы корреспондент Мариян Кабельянова кәпсер. Сонтарны хелегер күхінгі күнне күні баттаға үлігерді қолы барар, онтан беддестіре, селі туғыса, оңы холлар. Сонтар селеттеритті аңарда селеті чоғы құстауын әрі болбаққа же тұтуытығар суаларын ұруы әлбі құлені ғытар. Бұл селет ұлысатын оңырда онына газ сапырапқытын хайнарар салтын өрістен кейдеге, кейін ұлысаға серен бәлемнер. Бұл бейтерит төлі лир, төлбі өтігер бар селеттен ал аттақ ұлысаны өрімен оңырға жауыт. Маны ұлықтағы жағалтаны ғытта федеральны трассаға тағар өлетін оңырға жауыт. Вот газоправка-то, третья база, там федеральная трасса Атагаран, этергелы круглосуточно, выбить ее час, уголир кудук, ханг оборудование Акастан, проект Акастан, тегар терден, бо кыгын, итинник режима, кыгын уголир аналах. Алма стадион Байлгаттан улу жалдатын болномочеты гарбелініне. Бүкіннерге стадион спортивны болатын искусственны отынан бүрюеллер. Искусственный газон кельбита, он тосыллаха, Министерство физической культуры и спорта Республика Кене бебита, улус администрация, которая кемет на бубилиген улетин хагалан ревит. Сунтар нелин кинигер уле жоруйдерин болуса да бар. Түлгени үстеритте гимназия кескел кийин оны из жала дела көрөр истер. Был сайын устада арагы үлләтләр. Итальбина Фанасьевна идеятнан доброволь сылнан хибәстән хаңарды бу кейдиен отечи хаңа скамейкалары турорду бут. Бу манна жам бут фонтан турбутугар хибек килер олар да хун диен хайын оны көрө хун диен. Онда бу ол бор бут ана жам бутнон хитерен. Аны билигин дөле бутел бағайте памятник Мантаны бұл қағыңғытағырды мағыңнар бұт үксілері саңа қарқасыны барыға жәлері тұттан кенеттелер. Аңырдас федеральны солынан 36 мағыңнының әребіт. Мария Кабельянович, Слабарисов, Сақа Телевенте, Сонтар. Манан тағарын түміктіубін әтәңгі сылжың дұробай болуын коронавирус тарғана тұрар кемегер қытағатан бәяғатын қарыстаның.